Ужо 11-ы год запар конкурс «Студэнт года» збірае на адной сцэне лідараў сваіх альма-матэр. Сёлетнія ўдзельнікі — пераможцы конкурсаў і алімпіяд. Свае таленты ў самых розных галінах на конкурсе праяўлялі ў некалькіх выпрабаваннях, а журы выяўляла камунікацыйныя навыкі, інтэлектуальныя і аратарскія здольнасці. Такие конкурсы важны и нужны для того, чтобы мы могли студентов немножко вырвать из среды обучения, вот, и чтобы они могли показать свои лидерские качества и творческие качества на сцене перед своими сверстниками, ну и, конечно же, для жюри. Это не только творчество, то, что ребята показали на сцене, да, это, конечно, и балл в учебе, да, который должен быть не ниже 8 баллов. Это, конечно, участие в научных конференциях, конкурсах, международных тоже этапах. Это также их общественная деятельность. То есть это у нас и секретари первичных организаций факультетов, это и студ-клубы, и студсоветы. То есть обязательно еще и общественная нагрузка, научная, общественная и творческая. Это все складывается в одно. Студэнт Брэсцкага тэхнічнага універсітэта Захар Піліпук у свае 18 паспявае амаль паўсюль, але асноўны від дзейнасці — айці-сфера. Да конкурсу дапамагалі рыхтавацца бацькі і сябры, але гэта той выпадак, калі галоўнае — удзел. Если не победа, то просто опыт, просто участие, просто повеселиться. Мы же все-таки студенты, правильно, что нам нужно? Нам нужно повеселиться. Кожнаму канкурсанту ёсць што паказаць і расказаць. Такой магчымасцю удзельнікі і карыстаюцца на сцэне. Я участвую практически во всех конкурсах, которые мне помогают развить свои творческие способности, улучшить свои лидерские качества. И я хочу показать всем о своем университете, рассказать о своей малой родине. Это не то, что вот сесть и репетировать каждый день, это какие-то мысли рождаются с каждым днем, что-то там едешь в троллейбусе, что-то увидел, такой: «О, все классно, это будет». Конкурсныя выпрабаванні скончаны, і вось аб'яўленне пераможцы. У дзвюх намінацыях «Студэнт года анлайн» і «Студэнт года лепшай» прызнана студэнтка Баранавіцкага універсітэта Дар'я Паўлоўская. Побач апора і падтрымка маці дзяўчыны. Если честно, меня все трясет внутри. Я настолько не ожидала, что возможно даже в двух номинациях стать студентом года. Наверное, я действительно все-таки этого оказалась достойной. И да, я лучший студент года 2019. Ты у меня лучшая! Это безумная, ну просто безмерная гордость за своего ребенка, за то, что 20 лет мы с ней шли вместе и достигли большой-большой победы. Таццяна Гнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».